Wʋgo au chapitre 9. Chapitre wai. Nous lirons tout le message concernera tout le chapitre, mais nous ne lirons pas tout le chapitre. Koɛɛgã na n yɩ chapitre zãnga la d pa na n karem Nous chapitre zãng lirons ye. Du premier verset jusqu'au verset 12. D na n karema verset yembre ye n tã verset 14. Tu vas lire à Moré. D na n karema ne moore Jean chapitre wai verset yembre tɩ ta 14. A Zezi sẽn loogda b yãnda rao a yembr sẽn dog ne zondo. Bãmb karen-biisã soka bãmb yaa: karen-saamba, yaa ãnna soab n maan yel-wẽnde tɩ rao kãngã rog ne zondo? Yaa yẽnda meng bɩ yaa rogdba? A Zezi leoka bãmb n yeele: ka tɩ yẽnda bɩ a ba rãmba n maan yel-wẽnd ye, la yaa tɩ Wẽnnaam tʋʋma na tũnug ne yẽnda n puki. Tõnd tog n tʋma sẽn tʋma maama tʋʋma tɩ wĩndg ket n bee. Yʋng watame tɩ ned baa yembr ka tõe n leb n tʋm ye. Mam sẽn ket dũniyã pʋga, mam yaa dũniyã vẽenem. A Zezi sẽn gom woto n sɛ, b tʋbsa tẽngã n kalem tãnda neb kolkoodã tɩ lebg bɛgdo n dɩk n be zoangã nini n yɛɛla: kẽng Siloe bãkẽ wã n tɩ widg f nengã. Siloe rat n yeelame t'a soab sẽn tʋme. Zoangã kẽnga bee n tɩ widgã nengã, la a sẽn lebg n watẽ wã, a rag n neeme. A yagsa ne neb nins sẽn dag n mi yẽnda wã, ne neb nins sẽn yãnda t'a a bõosd n ye sẽn yãnda t'a yaa bõosã yetame yaa: ka rao ning sẽn dag n zĩi n bõosdẽ wã la woto sɩda? Neb kẽer dag n yetame tɩ yaa yẽnda, tɩ kẽer yet ayo, tɩ yaa a wẽnego. La yẽnda mengã rag n yetame yaa: yaa mam meng bal vã. Dẽ b soka lame t'a nina maana wẽn n puki. A lekame n yeele: dao ning b sẽn boond t'a Zezi wã n bʋɩ tom n bɛm m nina, la b yeel maam tɩ m kẽng Siloe bãkẽ wã n tɩ widg m nengã. Mam kẽngame n tɩ widg m nengã, la m nina pukame. La nebã soka raoã yaa: rao kãng bee yɛ? La a lekame yaa: m ka mi ye. Bark Wẽnnaam. Amen. Amina. Nous lisons au verset 25, je lis en français. D na n karema verset 25 ne farende. Le verset 24 nous aiderait à mieux comprendre. Les pharisiens appelèrent une seconde fois l'homme qui avait été aveugle et ils lui dirent: Donne gloire à Dieu. Nous savons que cet homme est un pécheur. Il répondit: S'il est pécheur, je ne sais. Je sais une chose, c'est que j'étais aveugle et que maintenant je vois. Alléluia. Alléluia. Amina. Et le verset 35 nous dit: Jésus apprit qu'il l'avait chassé et l'ayant rencontré, il lui dit: Crois-tu au Fils de Dieu? Il répondit: Et qui est-il, Seigneur, afin que je croie en lui? Tu l'as vu, lui dit Jésus. Et celui qui te parle, c'est lui. Et il dit: Je crois, Seigneur. Et il se prosterna devant lui. Amen. Puis Jésus dit: Je suis venu dans ce monde pour un jugement, pour que ceux qui ne voient point voient, et que ceux qui voient deviennent aveugles. Quelques pharisiens qui étaient avec lui, ayant entendu ces paroles, lui dirent: Nous aussi, sommes-nous aveugles? Jésus leur répondit: Si vous étiez aveugles, vous n'auriez pas de péché. Mais maintenant vous dites: Nous voyons. C'est pour cela que votre péché Demeure. Demeure. Le thème du message que je voudrais partager avec nous ce matin, Koe zugã mam sẽn dat n pʋɩ ne yãmb rũndã yibeoogã, fut: Évitons l'aveuglement spirituel. D modg n põs sɩɩg zondo. Évitons l'aveuglement spirituel. D modg n põs sɩɩg zondo. Sous nos cieux, Tõnd zamaanẽ wã, il y a quelques années de cela, sẽn nan ka yɩɩd yʋʋmã wãna, nous connaissions la cécité des rivières, kulsã noor zondã ra namsda tõnd qu'on nebã appelle l'onchocercose, tɩ boond tɩ onchocercose, qui frappe des populations n da namsd nin-buiidu, de villages entiers. Tẽn tõe nin-buiidu. Nous les voyons au bord des routes, Tõnd yãtb la soaya noyã tirés par des enfants, tɩ kam tɛtba au bout d'un bâton, tɩ b zãad rao tɩ et ils kambã tɛtba mendient. Tɩ b kote bõosdẽ. Il y a des villages vers le Koulpelgo là-bas, Tẽn bõoneg n bee hal kul-peelg babgo, où on dit que si tu deviens chef de village, là, tu deviens aveugle. Tɩ b yee tɩ been wã fo sã n lebg tẽngã naaba lebgda zoangã. Peut-être qu'il y en a qui connaissent ce village. Tõe tɩ sãnda n mi tẽn-kãngã. Mais c'est surtout l'onchocercose. La yaa onchocercose n yɩɩd pʋɩ-sʋk n yaa bʋʋmã tɩ yel-kãng Donc maagẽ nous wã. connaissons ce que c'est que la cécité. Rɩ tõnd mi zond sẽn Être yalga aveugle. Tɩ yɩ zoangã. Et les conséquences de cela. La sẽn wat ne zu-loees nins. Quand Jésus était sur la terre, A Zezi sẽn da wa n be dũni wã il zugã a rencontré de tels hommes. Bãmb sɛga rab neb a woto. Un homme particulièrement Ra wa yee toor zalle qui s'appelait Bartimée, t'a yʋʋr boond n t'a Bartime. Entendu parler de Jésus. Yẽ wʋmame tɩ b gomda Zeezi Il yelle. A entendu le bruit que la foule faisait A wʋma kʋʋngã bʋrgo et il a posé la question. T'a sok yaa Qu'est-ce qui se passe? Yaa bõe la wotone? Pourquoi ce remue-ménage? Yaa bõe bʋrg la wã? Et les gens lui ont dit, tɩ nebã yɛɛla yaa c'est Jésus de Nazareth. Yaa Nazaret la wa. C'est Zeezi lui qui est en train n pɩʋgde de passer. Bãmb n pɩʋgde. Il s'est levé. T'a yiki. Il n'a pas demandé, amenez-moi à Jésus. Ra ba yɛɛl yaa t'a yem n taa Il Zeezi s'est mis nengẽ à crier. A sɩngame na n kelme. Jésus, Jésus, fils de David, David bi-ribla, j'ai besoin de toi. Sõng-ma. Viens à mon secours. Wa sõng-ma. Et les gens qui étaient à côté Neb nins sẽn da pẽ wã lui ont dit, b yɛɛla yaa tais-toi. Tɩ sĩnd ka ra wa. Tu fais beaucoup de bruit. Fo namsda nebã ne bʋrgã. Ton mal là, fo yellã ce n'est pas sûr que ce n'est pas le péché qui t'a rendu aveugle. Pa vẽeneg tɩ pa yel-wẽnã n kɩt fo lebg Ceux zãng qui ye. Ont les yeux n'ont même pas pu le voir, c'est pas toi. Sẽn tar b nin pa yãnd rao-kãngã me ye foomã Et cet homme zoangã. A crié. La ra wa lebg n kelmame. Jésus l'a entendu. T'a Zeezi wʋme. Amenez-le-moi. N yeel yaa wa-y ne. Et ils ont amené l'aveugle. B tall la zoangã Et wã. Jésus était direct. T'a Zeezi yeel tɩrg bala Que yaa veux-tu que je fasse? Bõe la f rat n maan n kõ fo? Je veux recouvrer la N datame nina. Alléluia. Alleluya. Et Jésus lui a ouvert les yeux. La a Zeezi puka yẽnda nina. Ici, il est question d'un homme. Zĩ-kãngã yaa ra wa yembr kibare. Et Jean nous dit clairement La a Zã yeela tõnd qu'il vẽenega est aveugle de naissance. Tɩ yẽ roga ne a zonda. Il est né aveugle. Yẽ roga ne zonda. Quelle tristesse. Yaa zu-bʋko. Quand nous voyons un enfant naître avec une infirmité, Biig sã n dog ne komsem c'est choquant. Yẽ namsda tõndo. Ça attriste les parents. A kɩtdame t'a pa a rogdbã sũur Ça saame. Attriste tous ceux qui voient cet enfant A sãamda neb nins fãa sẽn yã tɩ qui bikãng est né sũuri avec un handicap. T'a raooga ne komsem. J'habitais le quartier d'Apoya. Mam da be da-poe sakẽ wã. Un de mes voisins, son enfant est né aveugle. Mam yaka yembre a biiga roga ne C'est zondo. comme s'il n'y a même pas de trace de l'œil. Nin-bulla menga pa wẽnda tol n dag n bɩ a nin-vãdsẽ wã menge. Quand sa maman le porte au dos, A ma wã sã n dũnga tous ceux qui voient, il y en a qui pleurent. Neb nins sẽn yãtba kẽer meng yãbdame. Et cet homme-là, La rao-kãngã wã la Bible nous dit, Wẽnnaam sebr n da wã Jésus À a Jésus. Vu en passant un homme aveugle de naissance. Yãa ra wã sẽn Zeezi n wa n loogdẽ b yãa ra sẽn zĩ la a roga ne zondo. Et voilà le problème. La sãn yella Les disciples karen-biisã ont trouvé une occasion pour comprendre les situations de telles situations. Bɩda ne sasa kãngã n na n wʋm sasa a woto võore. Comment un enfant peut naître handicapé? Wẽn wẽn la bii tõe n dog ne komsem? Déjà, on dit, Tɩ sãn da yeel yaa ce sont les péchés des parents. Yaa rogdbã yel-wẽna. À la douleur d'avoir un enfant né aveugle, Fo sẽn da zoe n paam biig t'a rog ne zond tɩ namsd fo né avec un handicap, n dog ne komsem tɩ namsd fo charge encore les parents tɩ b leb n ye rɩk zɩɩbã wã n dogl fo pour dire c'est eux qui ont péché. Yeel yaa yaa bãmb yel-wẽnã Pourquoi yĩnga l'enfant est né comme ça? N kɩt biigã rog ne zondã. Nous qui sommes disciples de Jésus-Christ, Tõnd sẽn yaa Jésus Kirist nous n'avons karen-biisã pas de telles pensées. Tõnd pa tar tagsda Nous woto ne ye. devons pas avoir de telles pensées. Tõnd pa tog n paam tagsda woto ye. Ça, ce sont des pensées qui viennent de l'hindouisme. Woto yaa hindouã rãmb wẽn tũudmã tagsdo. Que d'autres religions, les fils d'Agar, ont emprunté. A Agar kambã sẽn dɩk wẽn tũudem ninsã. Quand on voit un aveugle, B sã n yã zoangã au lieu de l'aider, b sẽn na sõnga wã ka ye ils vont dire, b yetame yaa cet homme-là, si ton sabara mim tanina handane anayi wenga. Le Tout-Puissant savait que si lui-là, il naissait avec des yeux, il serait mauvais. C'est pourquoi il l'a rendu aveugle. Woto n kɩt b kɩta lebg zoangã. C'est douter de l'amour de Dieu. Woto wa yaa tɩ sãm ne Wẽnnaam nonglmã. Cela ne vient pas de la pensée profonde de Dieu. Yã wã pa yit Wẽnnaam tags zulungã pʋg ye. Les disciples ont dit, Karen-biisã yeelame qui donc a péché? La sã n yaa rẽ tɩ pa rogdba yaa ãn n maan Est-ce que c'est yel-wẽnna l'enfant même? Bɩ yaa biigã menga. Comment peut-on pécher avant de naître? Wẽn la ned tõe n maan yel-wẽnã t'a nan pa roge. Vous verrez plus tard que ceux qui tiennent de tels propos même vont dire, toi, tu es né tout entier dans le péché. Yãmb sã n kẽng taoor n karem n yãtame tɩ neb nins sẽn gomda woto wã yeela ra wa yaa fo mumdã fãa roga yel-wẽnã pʋgã. Jésus a dit non, La Zeezi yetɩ ayo, ce n'est pas lui, pa yẽnda ce yel-wẽnde n'est pas ses parents, pa rogdb yel-wẽnde mais c'est afin que les œuvres de Dieu soient manifestées en lui. La yaa tɩ Wẽnnaam ziirã la Wẽnnaam tʋʋmã na tũnug yẽ n puke. La souveraineté de Dieu Wẽnnaam so-menga dépasse notre intelligence. Yɩɩda tõnd tagsg. Nous sommes limités. Tõnd tagsgã tara Lui, todse il n'est pas limité. La bãmb ka tar todse. Si nous avons cette situation, Tõnd sã n be yella woto pʋgẽ remettons-nous toujours à celui qui connaît tout d tẽeg soab ning sẽn mi fãa et qui wã peut manifester sa gloire. La sẽn tõe n puk b Ne ziirã. nous lamentons pas comme si c'est nous qui sommes responsables. D ra yãb wala yaa tõnd mengã yell Et ye. Recommandons notre sort à celui qui tient nos vies entre ses mains. D rɩk tõnd yella n ning soab ning sẽn zãada tõnd vɩɩmã nus pʋgẽ wã. Alléluia. Et Aleluya. il va le faire Bãmb na n maaname pour la gloire de son nom. Bãmb yʋʋra waoogr yĩnga. Cet homme-là, Rao-kãngã Jésus, avant de le guérir, sẽn denga Zeezi sẽn na n maaga donne sa mission. B kõta bãmb tʋʋmdã sẽn yalgã. Et je vous rappelle La m tẽegda que yãmba l'évangile de Jean, t'a Zã koe-noogã Jean nous dit pourquoi il a écrit son évangile. A Zã togsã tõnd bõe yĩng n kɩt t'a gʋlsa koe-noogã. Il dit, A yeelame Jean chapitre 20, verset 31, Zã chapitre 23. C'est afin que vous croyez Yaa tɩ yãmb na tẽ que il est le Fils de Dieu. T'a Zeezi yaa Wẽnnaam bi-riblã Et qu'en croyant, la tɩ yãmb sã n tẽ vous ayez la vie bɩ paam vɩɩm en son nom. Bãmb yʋʋrã pʋga. L'évangile a été écrit Koe-noogã b gʋlsa lame pour montrer la divinité de Jésus. Sẽn na n wilga Kirist Wẽnnaam dẽlmã. Et pour que nous puissions croire qu'il est le Fils de Dieu. La sẽn na yɩ tɩ tõnd tõog n tẽ tɩ bãmb yaa Et qu'en Wẽnnaam croyant bi-ribla en Jésus, nous ayons la vie en son la nom. Tɩ tõnd sã n tẽ Zeezi bɩ d paam vɩɩm ne bãmb C'est yʋʋre. pourquoi Jean ne parle pas des miracles comme simplement des actes de manifestation de puissance. Yaa rẽ kɩ t'a Zã ka gomd bõn-bãna yelle wala tʋʋm sẽn pukd pãng yell bal ye. Ce n'est pas comme les trois autres évangiles parlent des miracles. Pa Wẽnd koe-noodã tãabã taabã sẽn gomd bõn-bãna yell Les to-to wã trois ye. évangiles, Matthieu, Marc et Luc, Koe-noodã tãabã a Matɩ a parlent Mark des a miracles Luk comme étant des actes de puissance. Gomda bõn-bãna yelle wala Révéler la pãng tʋʋma puissance. Sẽn pukd pãnga. Le mot traduit dans les évangiles, les trois premiers évangiles, c'est le mot dynamis. Gom-bila yembr b sẽn dɩk n lebg koe-noodã tãabã sʋka Mais Jean yaa b sẽn yetɩ dynamisa. Dit A Zã yeelame que les miracles sont des signes. Tɩ bõn-bãna yaa bãnna. C'est séméion, des signes Semeyon sẽn dat yetɩ bãna qui montrent la divinité de Jésus-Christ. Sẽn wilgda Kirist a Zeezi Kirist Wẽnnaam Et dẽlmã. Si nous croyons en lui, La tɩ tõnd sã n tẽ bãmba nous avons la vie éternelle. Tõnd na paam vɩɩm sẽn ka Jésus sɛta. dit, A Zeezi moi, yeelame je suis venu pour faire l'œuvre du Père mam waame na n maan n ba wa tʋʋma pendant qu'il fait jour. Wĩndig sẽn nan ket La wakat nuit vient yʋng n wate où personne ne peut travailler. Tɩ ned baa ye ka tõe n Moi, tʋm je ye. suis la lumière du monde. Mam yaa dũni wã À vẽenem. Plusieurs reprises, Jésus répète cela. Noor yaka a Zeezi tẽegda Je bõn-kãngã. suis la lumière du monde. Mam yaa dũni wã vẽenem. Celui qui me suit ne marchera pas dans les ténèbres. Ned ning sẽn tũud maam Il aura ka na la n lumière de la vie. Kẽne lik pʋga na paam vɩɩm vẽenem. Il montre d'abord sa mission. A wilgda bãmb tʋʋmda Ensuite, nanda il va opérer le miracle. N yaool n kẽng taoor n maan bõn-bãndã. Crache par terre, B tʋbsa fait la tẽnga boue avec la salive, n maan bɛgd ne et kokoodã il applique aux yeux de l'aveugle. N dɩk n ta zoangã nina Et il lui dit, n yaool n yɛɛla va kẽngẽ te laver tɩ pek widg nenga à Siloé. Siloe bãkẽ wã. L'aveugle est parti. Zoangã kẽngame. Si c'est quelqu'un qui voyait, Sãn da yaa la ned nin sẽn partir ne aller là-bas, c'est pas compliqué. Tɩ kẽn kẽng Siloa bãk wã pa Rappelez-vous, il était toore aveugle. Tẽeg tara yaa Et zoangã il avait d'autres charges encore sur ses yeux. Tɩ yɛla taab me ye rɩk n bɩ a nin pa bɛgdo. Comment va-t-il aller? Wẽn wẽn la a na n tõog n ta? Y a-t-il eu des gens qui l'ont accompagné? Rĩngã neb n yãaga bɩ? A-t-il tâtonné pour aller? Bɩ a bab lame n kẽngẽ? Toujours est-il Sẽn be bala qu'il est allé, yaa t'a kẽngame qu'il a lavé sa figure. N widga nenga. Et en revenant, La sẽn wa lebg watẽ nina pukame t'a. Alléluia. Alleluya. Alléluia. Alleluya. Il pouvait avoir des doutes. Tõe t'a a ra tõe n sãmbame. Déjà, je ne vois pas. Mam zoe n pa yaa zoang Il la m'ajoute de la boue. Tɩ yãmb ye wʋk bɛgd n Tu be me dis d'aller. N yet tɩ m kẽngẽ. Moi, je suis né aveugle. Mam doga ne zonda wa. Mais cet homme-là, La rao-kãngã il est allé. A kẽngame. Et la foi, La tẽebã l'engagement, kõ la meng confiance tɩ sɩdã qu'il avait en celui qui lui a dit de partir laver ses yeux. A sẽn da kɩ sɩd ne soab ning sẽn yɛla t'a widga nenga. Il est parti, A kẽngame. Il est revenu Lebg n wa. Et il voyait clair. A nin ne vẽenega. Alléluia. Alleluya. Alléluia. Alleluya. Quand quelqu'un est aveugle, Ned sã n yaa zoangã vous le savez, yãmb miime il y a des choses qu'il ne peut pas faire. Il y a des choses qu'il ne peut pas faire. Yaa yɛl n be t'a pa tõe n maan ye. Il ne peut pas se déplacer tout seul. A pa tõe n kẽna toore. Il ne peut pas aller loin tout seul. A pa tõe n zãag zĩiga Il faut toore. Quelqu'un pour le guider. Rẽnda ne taya. Il y a eu des développements, La bũmb sẽn maane développement de la science, bãngrã paasame beaucoup de technologies ninsaal tõog wã paasame qui permettent aux aveugles de se guider sẽn sõngd zoeesã tɩ b tõe n kẽnda avec des cannes tout spécialement conçues pour eux. Ned da saya Aveugle, ned sã n yaa zoangã c'est qu'on ne voit pas. Ra tɩ t'a nina Ça, c'est pa très ne clair. Yẽ yaa vẽenega. On ne voit pas ce qui est autour de soi. B pa mi bũmb ning sẽn gubg fa ye. On ne sait pas distinguer les couleurs. B pa mi kõbgo yaa kẽeg bɩ yaa On ne miogo. Sait pas. B pa mi ye. Tout est noir. Fãa yaa bida. Tout est noir. Fãa yaa bida. On ne sait pas apprécier la beauté de la nature. Ned pa a soaba pa tõe n ges wẽnnaam naanega sẽn yaa neer to-to Parfois, la wãnda. Personne même pour pouvoir manger, Wakat kẽerã soaba meng yɩl n dɩ wã c'est un problème. Yaa tʋʋmde. Tout ce qu'on lui présente, B sẽn kõta bũmb ning fãa il ne sait pas. A pa mi sẽn yalge. Il ne sait pas. A pa mi sẽn yalga. Il faut qu'il goûte pour savoir. Rẽnda a lemb n yaool n bãngẽ. Jésus dit, T'a Zeezi yeele l'œil est la lumière du corps. Ninsaal yĩngã vẽenem yaa nin-beellã. Si cet œil-là ne voit pas, Nifã sã n ka ne tout mosã le corps est dans les ténèbres. Yĩngã fãa bee lik pʋg wa. Un aveugle Zoangã est limité. A tara todse. Et ça, c'est l'aveuglement spirituel, La physique, la woto yaa yĩngã zond wɛ qui a des conséquences. T'a tar zu-loeese. Mais Jésus nous rappelle T'a Zeezi tẽeg tõndo qu'il y a un aveuglement spirituel. Tɩ sɩɩg pʋgẽ zũnd n be. Quand l'aveugle a été guéri, Zoangã wa n paam maagrã des gens qui voyaient bien, neb sẽn da ne sõma qui le voyaient chaque jour mendier, n da yãt raar fãa tɩ ra wa bõosdẽ ne l'ont pas reconnu. N pa bãnga. Les uns disaient, Sãn da yetẽ c'est lui. Ad yaa yẽnda. Et d'autres disaient, Tɩ kẽerb yeele ce n'est pas lui. Pa yẽnda ye. Parce qu'ils ne voyaient en lui que son infirmité. Bala sã n yaa ne bãmba rao-kãngã yaa zoang bala bũmb pa paasda. On ne voit que son infirmité. A yaa zoang bala bũmb pa Azonda paasda. Balabne. A zonda bal la b ne. On ne voit pas que c'est un homme créé à l'image de Dieu, aimé de Dieu. B pa ne tɩ yaa ninsaala Wẽnnaam sẽn naana wa b meng wẽneg n dõnga ye. C'est pourquoi Jésus n'a pas vu un aveugle. Yaa rẽ kɩta Zẽi pa yã zoang ye. Il a vu d'abord un homme. A yãa ninsaala. Et cet homme-là est né aveugle. La rao-kãngrã roga ne a zũndo. Jésus voit tous, A Zezi ne nebã fãa bien portants comme malades, sẽn yɛ bãad rãmb wala sẽn tar b laafɩ infirmes comme tous ceux qui sont en bonne santé. Koms rãmba wala sẽn tar b laafɩ zãnga. Tout le monde a de la valeur et de l'importance devant Dieu. Nebã fãa tara yõodo Wẽnnaam nifẽ. Que tu sois paralytique, Fo yaa koamsa que tu sois aveugle, tɩ f yaa zoangã que tu sois sourd-muet, tɩ f yaa wʋng la que tu sois handicapé muka moteur, wala yaa zõn wala yaa koms n buud fãa tu as de l'importance et de la valeur devant Dieu. Tara yõodo Wẽnnaam nifẽ. Tu es important devant Dieu. O tara yõod Wẽnnaam taoore. Jésus te voit d'abord comme un homme A Zeezi nef lame Comme wa une ninsaala femme. Wala paga wala rawa. Et il peut venir au secours de ton infirmité La b tõe n wa sõng la pãn-komsmẽ wã pour t'aider n sõng fo à pouvoir être en bonne relation avec lui. Tɩ f paam lagm n taar sõma ne bãmba. Ils ne l'ont pas reconnu. B pa bãnga ye. Finalement, l'homme même dit, c'est moi. Tɩ raoã baas n yeele ad yaa maam. C'est moi. Yaa maam. Ils l'ont appelé. Tɩ b boala. Les docteurs, docteur nambã, les responsables de la religion. Karengã taoor dãmbã. Ils l'ont appelé. N boala. Est-ce que c'est toi? Kelg wɛra wa yaa foobi? Oui, c'est moi. Yẽ yaa maam. Est-ce que tu es né aveugle? Ninga fo roga ne zondo. Je suis né aveugle. Yẽ m doga ne Dis-nous zondo. comment tu vois. Toga tõnd wẽnd wẽnd la fo nina. Appelle Jésus. Rao ning b sẽn boond t'a C'est Zeezi. lui qui m'a guéri. Yẽnda n maag maam. Ils l'ont appelé une seconde fois. Tɩ b leb n ye boola yiib soaba. Rends gloire à Dieu. Pẽg Wẽndeem neda. Rends gloire à Dieu. Pẽg Wẽndeem Nous neda. savons que cet homme-là est un pécheur. Tõnd wɩme tɩ rao kãng yaa yɛl wẽn maanda. Voici cet homme-là dit, Tɩ ra wa yɛl bala. s'il est pécheur ou pas, moi je connais A pas. yaa yɛl wẽn maand t'a pa yɛl wẽn maanda. Mais je connais une chose. Bũmb ba yee bala mam ni. J'étais aveugle. Mam da yaa zoãngã. Maintenant je vois. Moasã m nin ne. Alléluia. Alléluia. Moi j'étais aveugle. Mam da yaa zoãngã. Mais il m'a guéri. La bãmb maaga maam. Et je sais que Dieu n'écoute pas les pécheurs. La m mim tɩ Wẽnnaam pa kelgd yɛl wẽn maandb wa. Ils ont appelé ses parents. Tɩ boola rogdbã. Est-ce que c'est votre enfant? Rĩngã yaa yãmb biiga la C'est wãnda? notre enfant. Yẽ yaa tõnd biiga. Est-ce que vous confirmez qu'il est né aveugle? Rĩngã yãmb na n togsa tõnd sɩd n paas t'a roga ne Nous zondo? savons qu'il est né aveugle. Sã n yaa ne tõnd d miime t'a roga ne Comment zondo. il a pu recouvrer la vue? Maana wẽn wẽnd mosã t'a nin ne. Et les parents qui avaient peur, Rogdbã sẽn da zoet rabeemã. ils ont dit, il a un âge de parler pour lui-même. A yaa rao la a biime a tõe n goma a meng yĩnga. Interrogez-le, Sʋk yã. il parlera A na togse. pour lui-même. A na togsa meng Je vous yĩnga. ai donné cette anecdote ici, N togsa yãmb kiba kãngã ka. où dans un pays où les chrétiens étaient persécutés, Tẽngã yembre b sẽn da namsda kristẽedbã. martyrisés, N kʋʋdba. des militaires Sodaase. qui s'étaient convertis Sẽn da kos sugri. et qui voulaient se joindre à des chrétiens. Dat n tɩg n naag tẽedbã taaba. Ils voulaient s'assurer que c'est de vrais chrétiens. Tɩ b sũur b ra rat tɩ b sũur yɩ kɛgeng tɩ yaa tẽedb sɩd sɩd. Pour qu'ils ne rentrent pas et puis ils vont être trahis. Tɩ b ra wa kẽ mosã tɩ nina zãmb b ye. Ils sont venus armés Tɩ b wa ne bugraado. avec des grenades et tout. Ne bõn-pusds la Ils fãa. ont fermé les portes. N pag wẽn-doogã kʋlẽ. Et le chef a crié, Tɩ b tao soabã yeel yaa. Qui dans cette salle-là croit en Jésus-Christ? Ãn n be roog n ka n tẽeda Zeezi Kirista? Silence. Yaa sɩdɩdɩd. Même le pasteur qui prêchait n'a rien dit. Hal baa pastɛɛrã sẽn da moonda yaa sɩdɩdɩd. Silence. Sɩdɩdɩd. Un enfant a levé la main. Biiga yembre zẽka nugbe biiga. Tu crois en Jésus? Bɩ yel baooda fo me fo tẽeda a Zeezi? Il dit non, pas du tout. A yel ha pa maam ye. Mais je connais quelqu'un dans cette salle-là qui La croit. mam mi ned roogã pʋgẽ sẽn tẽeda Zeezi. C'est le pasteur. Yaa karen-saamba. Il venait même de nous dire de croire en Jésus. Hal baa sẽn na n ka kaoosa yeela tõnd tɩ tẽ Zeezi. Le pasteur a dit, mon enfant, Pastɛɛrã yeela m biig sõngo. des jours comme ceci, Ra yaa woto daare. chacun parle pour soi. Ned fãa gomda a meng yĩnga. Chacun parle pour soi. Ned fãa gomda a meng yĩnga. Les parents ont dit, il peut parler pour lui-même. Rogdbã yeelame yaa a tõe n goma a meng Il yĩnga. peut parler pour lui-même. A tõe n goma a Parce meng qu'ils yĩnga. avaient peur. Bala rabeem n da tarba. Jésus le rencontre. La Jésus sega. Crois-tu au Fils de Dieu? Fo tẽeda Wẽnnaam Bi-ribla bɩ? Qui il est? Ãnd la Wẽnnaam Bi-ribla? Je le suis. Maam la Wẽnnaam Bi-ribla. Et l'aveugle, celui qui était né aveugle, La soab ning sẽn da rog ne zõnda on yaa. ne dit même pas son nom. B pʋd n pa pʋda yʋʋra ye. Cet homme-là dit, je crois. Nin-kãng yeelame yaa mam tẽedame n wõgemde. En signe d'adoration, N na n waoog en bãmba. reconnaissant que N na n bãng tɩ. par ce signe de la guérison d'un aveugle de naissance, Ne maagrã bãnde yẽ sẽn da yaa zoang ne. Jésus confirme qu'il est Dieu. A Jésus sẽn maag yẽ sẽn dog Il est yẽ créateur. b wilgame tɩ bãmb yaa Wẽnnaam la Il b yaa peut naanda. créer à partir de rien. Bãmb tõe n tika zaalmã Il n naag peut bũmbu. donner des yeux à celui qui n'en avait pas. Bãmb tõe n kõ ned sẽn da pa tar nin-nini. Il peut donner la langue à celui qui n'en avait pas. Ned tõe bãmb tõe n kõ ned sẽn ka tar Il zɩlem peut donner des zɩlemde. pieds à celui qui n'en avait pas. Tõe n kõ ned ning sẽn da ka tar vɩɩm Et vɩɩm. Jean nous dit que ce sont des signes de sa filiation divine. La Zã yeela tõnd tɩ yã wã yaa bãnde tɩ yaa Wẽnnaam n Et dog cet bãmba. homme qui a été guéri a cru. La rao ning sẽn paam maagrã tẽeme. Et Jésus va parler maintenant de l'aveuglement spirituel. T'a Jésus na n tik rẽ n gom sɩɩgã zõnd yelle. Je suis venu Mam waame. pour que ceux qui ne voient pas Sẽn na yɩ tɩ neb nins sẽn nin sẽn pa yẽ wã. puissent voir. Bãmb nina puk tɩ b yã. Dans l'évangile selon Luc, A Luk koe-noogã pʋgẽ. Luc chapitre 4, Luk chapitre naase. Jésus nous dit, A Zezi yeta tõnd yaa. L'Esprit du Seigneur est sur lui. Zu-soabã sɩɩga bee bãmb zugu. Parce qu'il est envoyé, il est venu Bala b tʋma bãmba bãmb waame. pour faire beaucoup de choses, parmi lesquelles N na n maan tʋʋm wʋsgo la b sʋkã. donner la vue aux aveugles. Yaa tɩ kõ zoees nini. Donner aux aveugles le recouvrement de la vue. Sẽn na yɩl tɩ zoees lebg n paam Ça nini. fait partie de sa mission. Naaga bãmb tʋʋmdẽ wã. Il l'a déclaré, Bãmb togsa woto. il l'a fait. La pidsã lame. Il est venu B waame. pour que les aveugles voient. N na yɩ tɩ soeesã nin yã. Pour que ceux qui se disent voyants Sẽn na yɩ tɩ b rãmb nins sẽn yet bãmb nin neemẽ wã. deviennent aveugles. Bãmb lebg zoeese. Malheureusement, Zu-bʋkã. l'aveuglement spirituel existe. Sɩɩga zonda Comme il beene. existait au temps des pharisiens. Wa n da be faris dãmbã wakatã. Et Jésus va même dire aux pharisiens, A Zezi na n pʋd yeela faris dãmba yaa. vous êtes aveugles. Yãmb yaa zoeese. Parce que vous êtes aveugles, La yãmb yaa zoeesã yĩnga. vos jugements sont faussés. Yãmb sẽn kaood buud ninsã pa zems ye. Matthieu chapitre 23, Matɩ 13. Matthieu 23, le verset 24. Matɩ 14. Conducteur aveugle qui coulait le moucheron et qui avalait le chameau. Tɛtb sẽn yaa zoeese yãmb yʋʋgda koom n kokd bũn-pigli n yaool n vẽnd yogemde. C'est une image Yaa maasem. qui montre que quand on est aveugle, Sẽn wilg tɩ ned sã n yaa zoangã. surtout spirituellement, Sɩɩgã pʋgã sẽn le yɩ fãa. jugement est faussé. A bʋ-kaoor pa zems ye. On ne connaît pas ce qui a de l'importance et ce qui n'a pas. Pa mi bũmb ning sẽn be yõodo la bũmb sẽn ka yõod ye. On ne sait pas ce qui est fondamental et ce qui ne l'est pas. Pa mi bũmb sẽn yaa yẽbgr bũmbu la bũmb sẽn pa yẽbgr Et bũmb les ye. pharisiens aveugles mettent l'accent sur des choses minimes qui n'ont pas de grande valeur. La faris dãmbã sẽn yaa zoeesã b tikda yɛl bõoneg sẽn ka võore. Et les grosses choses, N yaool n yel bɛtã. ils négligent cela. B yaool n pa nand bõn-kãensã. Conducteur aveugle. Tɛtb sẽn yaa zoeese. Imaginez-vous un aveugle au volant d'une voiture. Tags n ges wala zoang sẽn na n wẽneg wẽbg volo mobil pʋga. Vous voulez voyager? Yãmb dat n voyaasame. Vous arrivez à la gare Estaf, Tɩ yãmb kẽng Estaf ou wã. la gare de l'Est. Bɩ a gare de l'Est. Vous trouvez que celui qui a le volant, N ta n get tɩ mobil la pʋga n d'abord, zawa il a volant wã. porté des lunettes noires. A ninga lunette saglse. Ça vous intrigue un peu. Tɩ yella sɩɩs yãmb bilfu. Et finalement, il enlève ses lunettes. Tɩ sẽn pa kaoos bala yãka lunette. Il n'y a pas des yeux. Lune ka be. Et il vous dit, A yeel yãmb yaa. embarquez. Kẽ yã kẽ tɩ d na n kẽname. Embarquez. Kẽ yã. Nous allons arriver à destination. D na n kẽname d na n taame. Je ne suis pas sûr N sũur pa kɛɛma. si votre foi est comme la mienne. Tɩ yãmb tẽebã sã n yaa wala mam tẽebã yẽ. Vous n'allez pas entrer. Y pa kẽed ye. Vous allez vous dire, Yãmb na n yeelame yaa. Seigneur, Zu-soaba. ouvre-lui les yeux d'abord. Puk yã nina nanda. Et je vais entrer. Tɩ m yaool n kẽa mobillẽ wã. Un conducteur qui est aveugle. Tɛt sẽn yaa Je zoangã. dis même un aveugle qui tire quelqu'un d'autre, un autre aveugle. Zoang sẽn tɛt zoangã. Ils vont tous tomber dans le. B fãa na n lʋɩ bok pʋgẽ wɛ. Un conducteur aveugle Tɛt sẽn yaa zoangã. ne sait pas ce qui a de l'importance. A ka mi bũmb sẽn be yõode. Il regarde la forme. A gesda naanda bala. Il regarde les choses légalistes. A geta bũmb nins sẽn zems tõoda bala. Alors que la foi, La tẽebã. c'est attachement. A yaool yaa loe menga. La foi Tẽebã. est confiance. Yaa kɩsɩda. La foi Tẽebã. est engagement. Yaa yãk yam n kõ menga. Mais celui qui est aveugle, La ned ning sẽn yaa zoangã. ce sont les petites choses. Yaa yel bõonegã. Et aujourd'hui, ma soeur, la soeur là n'a pas porté un foulard venir à l'église. Rũdã wã ba-bi-poakã pa ning peen n wa zu wẽn-doogẽ wã Ça, ye. c'est très grave. Yã yaa yel Alors menga. qu'elle-même, La yẽ menga. depuis le lundi, elle a passé tout le temps à mentir. Sẽn sɩng ne lendi wã n tog n tã dimaasã yaa zir yagb pʋgba la be. Les choses qui n'ont pas de valeur. Yɛl sẽn ka be yõodo. Celui qui est aveugle Ned sẽn yaa zoangã. ne peut pas conduire les autres. A pa tõe n t'a yaa taab ye. Son jugement est faussé. A sã n wa na n kõ a tagsgo pa zems ye. C'est pourquoi Paul va parler. Rẽ n kɩta Pol yeel yaa. La lettre Tõogã. tue. A kʋʋdame. C'est l'esprit La yaa sɩɩgã. qui donne vie. N kõt vɩɩm. On s'attache à la forme. Ned b leta b mengã ne bũmba naande. Quelqu'un parmi vous, un jour, m'a dit, Ned a yembr yãmb sʋk n yeel maam moi, daara je suis yembre. allé dans une église. Mam zoe n kẽngã wẽn-doogã yembre. Et quand on voulait prier, La m wa na n pʋʋsã, comme je me suis assis, mam n zĩ wã, après je me suis levé sẽn wa n kaoos ne mam yik n yals n yĩngre pour la prière, na n pʋʋs Wẽnnaam, on est venu me dire, b wa n yeela maam yaa à genoux. yĩkimdi. Devant Dieu, on doit être à genoux. Wẽnnaam taoore tog n Celui qui yĩgimdame. n'est pas à genoux, Ned sẽn pa yĩgimdi, il ne prie pas Dieu. a pa pʋʋsd Wẽnnaam ye. Est-ce que ça, Rĩngã yã wã, la position que nous occupons dans la prière, est-ce que ça a de l'importance? D yasame tɩ d zĩim tɩ d gãyam la d Nous pouvons pʋʋsdẽ. prier debout, nous pouvons prier A tara yõod assis, Wẽnnaam couché. nif-sɩda. Mais ces gens mettent l'accent. La nin-bãmbã yeeltame. Et j'ai été dans une église La m zĩnda wẽn-doogã yembr où pʋgã, un de nous avait porté des verres correcteurs. Ned a yembrã ninga lunette sẽn na yɩta nina yã Et sõma. pendant la prière, La pʋʋsgã wakate, l'ancien de l'église est venu. wẽn-doogã kãsmã wa yeelame yaa a wa n yãka a lunette sã. Devant Dieu, on ne porte pas de lunettes. Wẽnnaam taoore pa ningd lunette se. En tout cas, j'en vois beaucoup qui ont porté ce matin. La rũnã wã yẽ yãmb wʋsg ninga lunette sẽn zĩka. Est-ce que cela perturbe votre relation avec Dieu? Ninga yẽ gɩdgdã yãmb lagm n taara ne Wẽnnaam. Ce sont des conducteurs aveugles Yaa tɛtb sẽn yaa zoeese qui mettent l'accent sur la forme. b tɩkda naandã. M'as-tu vu? Yĩngã fo yãmb lame kae. C'est moi, Yaa maam. c'est moi. Yaa maam. Conducteur aveugle. Tɛt sẽn yaa zoangã. Manque de jugement. A ka tõe. On s'attache à des choses sans valeur. Tagsã ka zemse a lota a meng ne bũmb sẽn ka be yõodo. Quand on est aveugle spirituellement, Ned sã n yaa sɩɩga zoangã, on ne peut pas aider les autres. a ka tõe n sõnga taab ye. On ne peut pas aider les autres. A ka tõe n sõnga taab ye. Comment quelqu'un qui est aveugle peut-il conduire quelqu'un? Wẽn la zoang tõe n ta ned a to? Il ne peut pas. A pa tõe wɛ. Parce qu'il ne voit pas. Bala nin pa Il ne ne connaît ye. pas la direction. A pa mi sẽn dɛbd Il ye. ne sait pas où il va. A ka Quel est le mi danger qui est devant lui. A ka mi sẽn dɛbdẽ a ka mi long sã n bɩ a Et taoore. quand quelqu'un est spirituellement aveugle, La ned sã n be sɩɩga zom il ne pʋgã, peut pas aider quelqu'un d'autre. a pa tõe n sõng tẽedã to. Je vous dis, j'étais dans une église également au Mali. M yeta yãmb tɩ mam kẽnga wẽn-doogã yembr Mali. Quelqu'un voulait prendre une troisième femme. Ned a yaa n da be be n dat n dɩk pagba tãab soaba. Et il est venu voir les anciens de l'église. T'a wa yã wẽn-doogã kãsem dãmba. Moi, quand je me suis converti, j'avais trois femmes. Mam wa n kẽ kãad mam da tara pagba tãabo. Donc Dieu me connaît avec trois femmes. Rẽnd Wẽnnaam mi maam ne pagba tãabã. Malheureusement, une est décédée. Zu-boka a yembr n maan Donc kaalem. comme moi, je me suis converti avec trois, Rẽnd mam kẽ kãadmã ne a je peux tãabã. remplacer celle qui est. Bɩ basam tɩ m ledg sẽn kie wa zĩig n pag a to yɛs tɩ b yɩ b tãabo. Parce que pour lui, Bala sã yaa ne yẽnda, la norme là, pour lui, c'est trois. Dieu connaît ça. Wẽnnaam mi tãabã tĩiri. Vous savez ce que les anciens lui ont dit? Yãmb mi kãsem dãmbã sẽn yeela bɩ? Tu as raison. Ai, bʋʋm be be lame. Tu peux prendre. Tog n dɩk n paase. Salomon en avait 1000. A Salmo rẽndrã yaa bãmb tusri. Et il était plein de sagesse. La a ra pida ne yam. Donc, tu peux prendre. Rẽnd fo me tõe n to Et le rɩka. missionnaire qui était là-bas, La missionnaire ãnda be wã, c'est pas biblique. a ye pa zeme ne Wẽnnaam gomda wã. Tu as été toléré. B basa foo kae bas f la taal tɩ f wa zĩ ne pagba tãabã kae. Tu ne peux pas prendre une troisième femme. Masã fo ka tõe n dɩk pagã tãab n Et soab voici ye. problème. La ad yaa yelle. J'ai été au Mali. Mam zĩnda Mali. Le missionnaire, c'est un Américain, il est venu me voir. Missionnaire yaa Amérique neda wa n yãamam. Qu'est-ce qu'on peut faire dans ça, vous, Africains là? Yella woto pʋgẽ yãmba ninsabelse y maandã wãna. Je lui ai dit, ce n'est pas une question d'africanité, Tãm yeela yaa pa ninsablem yell wa. C'est la Bible qui parle. Yaa Wẽnnaam sebrã n gomd wa. C'est la Bible qui parle. Wẽnnaam sebrã n gomde. Reste dans le droit chemin. Kell n pa sɩda zĩig. Dis aux anciens que ce n'est pas juste. Yeel kãsem dãmbã tɩ pa zemse. Avant que j'arrive ici, Sẽn deng mam sẽn na n waka, ils l'ont chassé. B riga lame. Nous ne veut plus de toi. Loog tõnd yɩ pa rat f. Conducteur aveugle. Tẽtb sẽn yaa zoeese. Ils ne peuvent pas aider quelqu'un d'autre. B ka tõe n sõng nebã taab ye. Parce qu'eux-mêmes, ils sont dans l'obscurité. Bala bãmb meng bee zõnd Ils pʋgã. ne savent pas comment aider quelqu'un spirituellement B pa mi b sẽn na n yɩ to-to sõng ned ne a sɩɩg pour vɩɩm ye. que sa foi demeure ferme. N na yɩl t'a a tẽebã kell n yals kãnkã ye. Vous savez, Yãmb miime, quand on est aveugle physiquement, on le sait. Ned sã n yaa zoangã yĩngã wɛɛngã a miime. Mais quand on est aveugle spirituellement, La sã n yaa sɩɩga zondo n tar fo, on peut ne pas le savoir. f tõe me n pa mii ye. On peut ne pas le savoir. Kẽeme n pa bãng ye. Apocalypse chapitre 3, Wilgr chapitre a tãabo, le verset 17. Verset 16. Si quelqu'un trouve Net avant moi, qu'il lise. Ned sã n deng tõnd ne yã bɩ a karme. Apocalypse 3, Wilgr verset 17. tãabo, verset 14. Parce que tu dis, je suis riche, je me suis enrichi et je n'ai besoin de rien. Et parce que tu ne sais pas que tu es malheureux, misérable, pauvre, aveugle et nu. Yãmb yetame yaa tõnd yaa arzɛgs rãmba, tõnd paama arzɛgse la tõnd ka leb n baood bũmba fɩ ye, n yaool n ka mi tɩ yãmb yaa nimbãan dãmba n be namsg pʋgẽ ye, la yaa naong rãmba zoeese la bɛɛl ye. On peut être aveugle spirituellement sans le savoir. Ned tõe n bee sɩɩga zond pʋgẽ n ka mi ye. L'église de Laodicée, Laodise wẽn-doogã, ils se sont attachés à leur richesse. Bãmb loeea b meng ne b arzɛgse. Ils disent, n yetẽ, nous sommes riches. Tõnd yaa arzɛgs rãmba. Dieu m'a béni. Wẽnnaam ninga maam barka. Si je n'étais pas juste, il ne me bénirait pas. Mam sãn da pa nin-tɩrga, b ra pa na n ning maam barka. J'ai un salaire régulier. Mam kiu ligd b yaooda wakat fãa. J'ai du travail. N tara m tʋʋma. J'ai une belle maison. N doo yaa J'ai neere. des enfants. N tara kamba. J'ai une femme. N tara J'ai paga. un mari. N tara sɩda. J'ai tout cela. Bõn-kãensã fãa m tarame. Donc Dieu m'a béni. Rẽnd Wẽnnaam ninga maam barka. Donc je plais à Dieu. Rẽnd mam taa Wẽnnaam daabo. Aveugle, Zoangã, sans le savoir. Sẽn ka mi t'a yaa zoang. Il est même nu. A pʋd yaa beelle. Il marche, les gens voient, cet homme-là n'est pas chrétien. A kẽndame tɩ nebã mi. Il marche dans le péché. A Zeezi Il fait tout ce qui est contraire à ce que la parole de Dieu prescrit. Vɩ yɛl Wẽnnaam pʋga, a maanda sẽn kɩɩsd Wẽnnaam gomda Et fãa. il dit, Dieu est avec moi. La a yet yaa m'a Wẽnnaam béni. beene maam, Wẽnnaam ninga maam barka. Et des gens ont transformé même la bénédiction comme un cautionnement du péché. La nebã meng kell n wẽnemda Wẽnnaam barkã t'a lebg wala Wẽnnaam sẽn kõb noor tɩ b maan yel-wẽna. Azaph a dit, A Azaf yeelame, quand j'ai regardé ces choses, mam sẽn wa n gũus n ges yel-bãmbã wã, mes pieds allaient glisser. Mam da na n salgẽ lame. Quand j'ai regardé Mam wa n gese les méchants, nin-wẽnsã, ils ont de l'embonpoint. B pũy Tout ce yitame. qu'ils font réussit. B sẽn maan fãa b tõogdame. Et moi, je crains ton nom. La mam Et j'ai des difficultés. Mam da tara zu-loeese. Mais Azaph dit, T'a Azaf yeele, quand je suis allé dans la maison de Dieu, mam wa n ta zu-soabã roogẽ, tout m'est devenu clair. Fãa lebga vẽeneg ne maam. Aveuglement spirituel. Sɩɩgã pʋgẽ zʋʋm. Comme l'église de Laodicée. Wa Laodise wẽn-doogã. Ils se sont appuyés sur leur bénédiction ou leur richesse matérielle. B tika b yĩng pʋgã arzɛgse. Et je vous dis une chose, N na n togsa yãmb bũmb. celui qui aime les richesses n'en a jamais assez. Ned ning sẽn nonga arzɛgse kõn tol n paam arzɛg Celui tɩ qui aime sɛka ye. l'argent n'en aura jamais assez. Ned ning sẽn nonga ligd, ligd kõn tol n sɛka ye. Il a ça aujourd'hui, demain il voit autre chose. A tara wãnde rũndã, beoogã ne a bũmb to. Il est à pied aujourd'hui, il prie. Si j'ai un vélo, mon problème est résolu. A pʋʋsda Wẽnnaam dũnã bala a kẽnda na wã, zu-soabã m sãn paam weef, mam yell n Il a manegem. un vélo, il pense à la moto. Paam weef n dat monteere. Alors, après la moto, il pense à la voiture. Paam monteer n dat mobilli. Et la voiture, La mobillã, il a la voiture. A paama lame. Il regarde maintenant les marques. A get a kõbda mosã. Les marques. Mark rãmbã. Ah, ma voiture là, c'est vieux jeu. O mam mobillã le a pa le be moodẽ Il y wã a ye. une nouvelle voiture marque là qui est sortie. Mobill paalga ye buud n lebg n yi. C'est une Hyundai. Hyundai Tucson. Si vous voyez la coupe là, Yãmb sã n yã c'est ce qu'il me faut. A naanda a zemsa ne mam sẽn datã. Toute richesse Arzɛgs buud fãa qui ne sert pas à glorifier le nom de Dieu, sẽn pa sõngd yãmb tɩ waoog Wẽnnaam yʋʋrã, qui ne sert pas à l'œuvre de Dieu, sẽn pa sõngd Wẽnnaam tʋʋmdã, deviendra malédiction. A na n lebga kãab wẽnga. Dieu nous donne Wẽnnaam kõta tõndo pour que nous fassions avancer son règne. Tɩ tõnd sõng tɩ bãmb rũngã Mais yalge. si nous pensons simplement accumulation, accumulation, La tõnd sãn tagd kãag n pɩ kãag n pɩ cela devient un jugement contre nous. Yẽ wat n lebga bʋʋd sẽn na n zab ne L'église de tõndo. Laodicée était aveugle. Laodise wẽn-doogã ra yaa zoangã. Mais Jésus donne la solution. La Zeezi kõt b la yella tɩɩm. Je peux guérir votre cécité spirituelle. Mam tõe n maaga yãmb sɩɩga zonda Je tɩ peux paam nini. guérir votre cécité spirituelle. Mam tõe n maaga yãmb sɩɩga zond wã tɩ paam nini. Alléluia. Aleluya. Je te conseille Mam sagenda yãmb d'acheter de moi tɩ y ra sãnem de l'or éprouvé par le feu, b sẽn yɩlg ne bugum mam afin ninga que tu deviennes riche. Tɩ tõe n lebg arzɛgs Des rãmba vêtements blancs, n yelg fu-peelse afin que tu sois vêtu et que la honte de ta nudité ne paraisse tɩ pas. Tõe n paam n yelg n lud n yãnde n da yɩ zaal ye. Et un collyre pour oindre tes yeux, La y ra nin kaam mam nengẽ n sõog y nina afin que tu vois. Tɩ yãmb tõe n yẽnde. Alléluia. Aleluya. Dans la semaine, j'étais à Chifra. Rasmã yopoã pʋgẽ m zĩnda Sifra. J'étais assis. N da zĩ. Quelqu'un a titubé s'asseoir à côté de moi. Ned n lang lang wa zĩnd kɛglg maam. Il m'a dit, n yeel maam yaa je ne vois pas clair. Mam nina pa ne sõma ye. Je ne vois pas clair. Nina pa ne vẽeneg zãng ye. Et on m'a prescrit un collyre Tɩ b gʋls tɩɩm nin kaam n yet m da que je dois mettre régulièrement n ningd n yɩlemdẽ pour que ça s'améliore. N na yel tɩ nina Parce yẽege. qu'ils m'ont dit, on ne peut pas opérer. Bala b yeela maam tɩ pa bũmb sẽn tõe n opéer ye. Le collyre pourra t'aider que ça n'avance pas. La nina kaamã tõe n sõng lame t'a wẽngã ra paase. Et il n'avait pas l'argent. La a ra ka tar ligd ye. C'était 1700 francs. Rag n da yaa 940 bala. C'était 1700 francs. 940. J'ai pensé à Jésus qui a du collyre. Mam tagsa Zeezi sẽn tar nin kaamã yelle. Après avoir prié pour lui, Mam sẽn wa n pʋʋs a yĩngã sɛ je lui ai donné de l'argent. N kõ la ligdi. Va t'acheter le collyre. Tog n da nina kaamã. Et il titubait réellement, il ne voyait pas très clair. A nina sɩdra pa ne ye a ra Il est allé à la bab n pharmacie de Chifra n kẽng Sifra pharmacie wã prendre le produit. N tog n da tɩɩmã. Jésus dit, A Zeezi yeelame yaa pour la cécité spirituelle, sɩɩga zonda venez chez moi. Wa y mam nengẽ. Moi, j'ai le médicament. Mam tara J'ai le tɩɩmã. Collyre Mam tara a qui kaamã va vous permettre de voir clair. N na sõng yãmb tɩ nina yã Et vẽenega. Ce collyre-là, La tɩ-kãngã c'est son esprit, yaa bãmb sɩɩgã. Le Saint-Esprit. Sɩɩg-sõngã. Le Saint-Esprit en vous vous permettra de voir clair, Sɩɩg-sõngã sã n be yãmb pʋgẽ b na n sõnga yãmb tɩ d'avoir nina yã du vẽenega. Discernement, Tɩ yãmb paam bãng n welg. D'avoir un bon jugement spirituel, Tɩ yãmb sã n tag sɩɩgã pʋgẽ de yel bɩ a connaître les zemse. Choses essentielles, fondamentales, Tɩ y bãng bũmb ning sẽn yaa yẽb et la bũmb différence avec les choses secondaires. La welg ne yɛl sẽn yaa yel Le bõonego. Saint-Esprit en vous vous permettra Sɩɩg-sõng sã n be yãmb pʋgẽ b na n de sõnga pouvoir yãmba. Venir en aide à d'autres personnes. Tɩ yãmb tõog n sõng nebã taaba. Le Saint-Esprit en vous Sɩɩg-sõng sã n be yãmb pʋgẽ permettra, b na n sõnga yãmba. Comme je le disais, d'aider les autres, Tɩ yãmb tõog n sõng nebã de taaba. Conduire les autres, Tɩ tay nebã taaba. D'avoir un jugement correct Tɩ paam tagsg sẽn zemse. Et surtout de voir Jésus. La sẽn yɩɩd fãa tɩ yãmb yẽnda Voir Jésus. Jésus. Tɩ yãmb yẽnda Jésus. Celui qui était aveugle ne le voyait pas. Ned ning sẽn da yaa zoangã ra Mais pa ne quand bãmb il ye. A trouvé la vue, La a yẽnda nina sẽn il a pʋgã vu Jésus. A yãnda Il s'est Jésus. Prosterné. A wõgemle. Il a adoré. Waoog bãmba. Si nous avons l'Esprit de Dieu, Wẽnnaam sɩɩgã sã n be ne le collyre tõndo pour nos yeux, kaam tõnd nina tɩpg nous allons yĩnga voir Jésus tõnd clairement. Na n yãa Jésus vẽenega. Je ne dis pas que nous le verrons physiquement, Pa yetɩ d na n yãa bãmb neng ne neng mais ye. Nous verrons qui il est. La tõnd na n bãnga bãmb sẽn yaa Nous verrons soaba. Sa seigneurie. Tõnd na n yãndame tɩ b yaa Nous zu-soaba. verrons qu'il est réellement le Fils de Dieu. Na n bãngame tɩ b sɩd yaa Wẽnnaam Nous croirons Bi-ribla. En ses paroles. Tõnd na n tẽe bãmb Nous nous goama. attacherons à lui. Na n loya d meng ne Notre bãmba. vie sera consacrée à Tõnd Jésus-Christ. Vɩɩmã na n yɩ a Jésus rẽndã. Nous ne regarderons pas ce qui nous entoure. Tõnd ka na n ges bũmb nins sẽn Quel gʋls tõnda intérêt ye. j'ai dans l'église? Bõe yõod n be ne Quel bãmb avantage j'ai? Bõe nafre. Nous regarderons à Jésus. Tõnd na n gesa À Jésus. Jésus. À Jésus. À Jésus. À Jésus. À Jésus À seul. Jésus bãmba. Alléluia. Alléluia. Puisse le Seigneur Bɩ Wẽnnaam nous donner ce collyre-là kõ tõnd nina kaam kãnga pour que nous voyions clair tɩ tõnd tõe n yaa vẽenega et que nous ne marchions pas dans les ténèbres. La d ra kẽnd zond pʋgẽ ye lik pʋgẽ ye. Courbons nos D têtes devant sulgd le Seigneur. zu-soabã taoore. Nous. Bye.